Aberystwyth yn I gwyrdd a'i di arferol, yn ymosod o'r chwith i'r dde yn yr hanner cyntaf yma, fel dyn ni'n edrych ar bethau. Mae yna gyflo fan hyn I Aber, cyflo cyntaf'r gêm! Ac arbediad holl bwysig gan Rhys Truman. Ie, yeah, Hartley, mae'n ffindo'r lle yn y cwrt a... Oce, okay, mae'n bwrw'r target o'n i fi, mae'n rhaid i fe sgorio fyna. Mae'n gweld y gol geidwad, ond mae'n rhaid ti'n mynd i'r gornel, gornel ddyn i'r gornel rhwyth fyna, fydde Hartley'n siomedig. Ben Willem sydd I gymryd y gic. Mewn safle ddawol. Codi'r beli mewn i cwrt Cosby, ac pan yn ôl yn amddiffyn o'r eto. Dwy ergyn yn cael ei rhwystro, mae wedi dod I Thorn! A Jack Thorn, capten Aberystwyth, oedd yn y lle iawn ar yr amser iawn I roi'r ymwelwyr ar y blaen. Hanner awr wedi mynd ar ffordd Llanelian, a fe allai hwnna fod yn gol anfarth yn y frwydr I aros yn Uwchgyngrair Cymru. Bach o ping-pong ar y postyn pella, John Owen a Ewan Lewis, ond mae'n benni lan wrth trad y capten, a mae fe'n benni ddi yn glenigol. Cic gornol I Bae Colwyn, mae Creedy'n ei chymryd ei, ac pan! A'r ergyd yn cymryd gwiriad, a dwi'n meddwl yn y chwaraewyr, Bae Colwyn ath yr ergyd aro. So wedi gallu mynd I rwla, ond allan am dafliad mae'n mynd yn y pen draw. Alex Downs efo'r tafliad, can fod wedi ac pan yng nghanol y cae, bel yn ôl at Downs. Roedd yn golygus, mae Creedy yn hir. A fe Beatriso Dave Jones! A fe gyrheiddo'r Lloyd Marsh Hughes yn o gynta, ond peniad yr eilydd heibio'r postyn. Marsh Hughes, neu popeth yn gywir y fyna, just rhwng yr amddiffynwr a Dave Jones yn y gol. Gael ei beniad I. Oh, say, ar darget bydde hwnna yn gol. Aber yn istan ddyfnach ac yn ddyfnach bellach. Ond mae yna gyflwyn yn yma'n hyn. Iwan Lewis yn trio sgwario'r bel o Steph Davies. Mae'n ôl at Lewis. Lewis yn cymryd I amser ac yn tynnu ergyd I mewn i'r hwyd ochr. A mae'n bosib bod Iwan Lewis wedi cymryd gormod amser I feddwl amdani. Ti jyst yn disgwyl Aber I cymeryd cyfleuon fel la. McCready. Trio ffeindio'r allwedd I ddatgloi'r amddiffyn. Penia Dawes I lawr! Atkins oedd I ar y traws! A fe groesodd y bel y llinell! A mae'n gol i'r tîm cartra! Ac efo dau funud I fynd o'r diwedd, maen nhw wedi cael y gol sy'n union i'r sgôr. Wel, maen nhw wedi bod yn curo ar y drws. McCready yn ganol popeth. Downs ar penir y draws, Atkins neu Ewyn, gol I gol I hunan gan Kirkman. Billy Kirkman drian o rhaid iddo fynd amdani, ond cymryd cyd gornel rwan ar ochr arall y cae! A rai mewn! A mae Aberystwyth wedi mynd yn ôl ar y blaen! Zach Hartley efo'i gol gynta I Aberystwyth a nach I amser I wneud eich marc. A mae Aber yn ôl ar y blaen. Mae yna drama hwyr. Wel, am drama. Mae Bale Droi jyst gallu fod mor, mor greulon rhywithau. Bae Colwyn yn meddwl bod nhw'n ôl yn y gêm yn sicrhau pwynt i'w dîm. Ond Hartley, rhywsut, rhyw ffordd yn cael ei mewn I gefen y rhwyd. A dyna beth sy'n bwysig. Bale ymlaen. Canavan ar ei holi, Canavan ddim yn cam sefyll, Jay Canavan yn y cwrt Cosby! A'r ergyd ar draws wyneb y gol, ac allan am gic gornel, fe gafodd Rhys Truman y cyffyrddiad lleia, a bosib o hwnnw yn gyffyrddiad holl bwysig.